Oh, chama bhodola. Ngibona ukuthi ngenzani. Kanti vele unokumphendula kuhle kuyala vele. Ufuna ngikuphendule njani ngiscreamer? Umgesi uphehlo. Mara phela lapho usiqeda impuphu la thina sisebenzisa lo umphika lo gogo lo. Lo. Nanku umphika esiwusebenzisayo. Lo uyaqeda impuphu. Hayi, speaker lokho akusasebenzi lokho. Sengikhona izinto esezithengisela. Uyaqeda impuphu, yini ngiyakutshela yini? Ngoyithenga impuphu yakho. Ngoyithenga yini impuphu yakhona? Awukusiwe phansi kwami ngithathe ngikuchise la. Hayi kodwa mina ngikutshela into esisebenza lapha. Suka khona la. Ngokukhuza lo wena umbona ukuthi ngihlupha yini? Ethi ngihlutshelwa ngibona kumuzo la. Awubona umuntu ongapopotela ukudla. Khangela ubona ufaka imbiza engakanani. Khangela imbiza engakanani. Ufuna ngitshisa kanjani mntwana? Angikuthisi. Khangela ukuthi usele phela umphike estofini. Awu. Incela kade imbiza engaka impuphu yakho izavela ngapha. Nanko. Ngirongo mina. Angiyakutshela khona. Yeyeya yapha. Ekhanda ngathi lifunani shu. Lapha subuye sokufuna ukutshintsha izinto lapha. Yini mhleka? Phike sivele sibheka ngawo thina. Nanku la, nanku. Ngiyukhiphile mawulethu awufisele na. Kodwa gogo umphika lo ngakona nabantu abayini. Awuveli kuyesikali ngempela. Uyangidla wewe. Lapha kawuveli kuyesikali. Gogo kodwa umphika lo ongawakwana abantu abayi3. Sengikhulumileke mina. Yona le energy yakho isebenzisa ugadi imoto. Uvela lapha ekhaya imfuna nti. Ayisithi sikufuna sikutshela izinto esizenzayo la. Ngawe ngibona kunzima. Akapheke ke uSpeaker okwazi ukubamba ukudla. Angithi uthone kuvele kwakhe. Akapheke uSpeaker okwazi ukubamba ukudla gogo. Ipumphika nje. Yeah. Ngiyise ngaphi porridge sikhona lapha phakathi. Impuphu ngiyazithengela mntwana. Ngeke ngiphume phela la. Kathi ngivela thengisa phandle. Awumelanga. Thina liphisi liyafutha lapha. Wena yathenga. Hawu uyakhipha sibili. Uyasihlalisa impuphu phela la. Tiphanti ngifaka umphiko yiwo la. Ngawuvela ungafuni ukupheka mntwana wami uyayeke. Uyangizwa akuncane lo. Mawungana ufuni ngiyazibhekela mina. Siyakuphakulela. Kodwa umphiko ongaka shwa Speaker. Lesi stove lesi esikhulu ungasilayiti lesi. Light esincane lesi. Kodwa Speaker shwa lapha siyasuthane la. Amagetsi aphela mntwana nxa kungana amagetsi aphansi okuyaphela ngenkuni phandle. Uyangizwa? Yeah. Athenga amagetsi la. Senzela ukuseva la. Usekhaya la. Ungakuphathi nguwe. Uzongile. Hayi. Ngithi akungani ukuphatha kukutsho. Hawu nzima.